Pali malipoti amene atipeza ochokera maboma ambiri muziko muno amene akufotokoza kunena kuti ana ambiri makamaka ku primary school ayamba kubwezedwa ku sukulu komanso ena sakupitako chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitika m'masukulumo powakakamiza ana kuti azilipira makobiri opambana mwina 5,000. Izi zikuchitika maboma amangochi, Zomba, Blantyre, Mwanza, Machinga, Mulanje, Thyolo, ndipo ana ambiri akukakamizidwa kuti atazipereka ati ndalama ikuchedwa kuti development fund. Ana ambiri ndi osauka kwambiri, ndi chifukwa chake mwina ambiri simunamumvese Bakiri Muluzi. Bakiri Muluzi poyambisa sukulu ya ulere anali ndi cholinga faja anadziwa kuti iyeyo anabadwira kumudzi akuwaziwa anthu. Timanena kunena kuti president kapena mtsogoleri wina aliyense amayenera kuti asanafike pamenepo azikumana kaeni mavuto olo kumangidwa azimangidwa aziziwa kuti kodi zimakhala bwanji. President ongomusankha ochokera kwina kwa chataja ija sausage sangaziwe mavuto a anthu. Lero chifukwa cha chikhalidwe chimene ali nacho mtsogoleri wathu amene alibe welfare ya Malawi chikuzunzisana ambiri madera ambiri kuphatikizapo kumulanje makamaka kwa Njeza panjeza skulu maziphunzisi ya pamenepo amazitenga kukhala ngati popeza sukulu iyo ili paboma pamulanje mwanjeza amene munachokera Boni Kalindo ndiye kuti anthu onse akumeneko ndi ochita bwino. Mudziwe kuti kuli ana ena ochokera kwa Gulumba, kwa Mangani, ochokera kwa Romo, kwa Ekhamuni, ochokera kwa Chisinkha, ana ambiri ndi osauka ngakhale apaboma pompo amwanjeza momo kapena ku DCZ line ndi ku Bushi sangakwanise kuti anthu azikalipira ndalama yokwanira 6,000, 5,000 kuphatikizapo soya mayeso, kuphatikizapo yotumiziraso mayeso ati kumanena kuti aliyense azipereka 500 eso ya bando 500 yokuti bando yokuti mukoza kugula ya 100 kwacha koma ayi ndithu mukumakakamiza ana kuti azipereka ndalama zambirimbiri chikhalireni ana ondo osauka. Kodi tutikanena kuti boma ili likuwaonesa anthu nyekwe sitikunena ekhayekhaye wakumuzi tikunena ngakhale olo ogwira ntchito mbomamo kuphatikiza pamulanje pabomapo apa pasowa mazipa. Anthu ambiri anakhala akundinena ine kunena kuti amene iyi ndi wamisala amene iyi akulimbana ndi boma tikukaniza kutenga mazi kuchokera kumulanje kupita nawo ku Blantyre. Lero mwandikumbukira mwakumbukira sopano mawu anga ndikukuuzani nthawi imeneja kunena kuti inu aboma wakukunamizani akufuna kupangireni business mazi awa zimene akunena kuti aziyimisa munsewu ndikumapatusa kuti muzimwa ndizonama. Lero mulanje akutha 2 weeks mulanje baboma atu 3 weeks wopanda mazi phiririja aliya mwaimwamo mazi aja aya mwaimwa ulendo nawo ku Blantyre. So kairoso tili ndi mining company imene ikuba bauxite kumeneko muzina la mwana wa president ndi azinzache ndi president chakwerayo akuba kumeneko bauxite kumamutumiza maiko osiyana mazi aja kapena beauty ya mulanje mountain ija yayamba kutha. Koma izi tinakuuzani koma simunandimvere. Kunapangidwa pakana kampeni makamaka anthu andale kundichita di kampeni ineyo kunena kuti amene iyi akapitiriza azalanda boma. Lero tundizo kumulanje mazi pachitakale palibe kwa kumwamba kulibe kulikubula kumene kulibe paboma pondiye jere amene alibe chimbuzi chosakumba amene chimbuzi chokumba ndiye kuti akumapita muti pachatazungulidwa nditi wachitakale Esperanza komanso khokhola la Bushi ndiye kuti anthu akumapita kumeneko nthawi zina kusamva sibwino osamakhala ngati mmene akupangira ameki. Muzimva munthu akakuuzani meki yayambisa chigawo phase number 3 tinkaona ngati phase imene inde ikhala yabwino koma ndafuna ndikuuzeni Amalawi kuti ndalandira malipoti ochuluka
odandaula, anthu akumangochi, anthu akuchikwawa, kunsanje, kumwanza, kuthyolo, kunena kuti ifeyo sitikulembesa. Ena afika saizi ndithu wa NRB uja kuthyola cha nzika cha munthu ati asamuvutise. Ena afika dzulo lija 9 o'clock asanasegule pamalo. Kumadabwa kunena kuti kodi afoti munthu umachita leni through mistakes, kodi the previous gray areas zimene anthu anazidandaula mu phase 1 ndi 2, you want to tell me kunena kuti ameki kapena NRB simunazikonzebe zinthu zija? Pakana lero anthu akuzunzika koopsa kuti akalembese chanzika komanso akalembese mukaundula wa chisankho. Kumene zinthu zikutheka ndi kulilongwe, amene opanda chanzika akuwalola kuti azikalembesa chifukwa kumeneko ndi kwawo kwa president, kwawo kwa Anabelo, kwawo kwa onse amene akuyendesa kapena akulitenga ziko lingati ndirawo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti chisankho ichi mukanakhala ena anzeru kapena tikanakhala ndi mtsogoleri woganiza amene sakuona makobiri chabe, akuona tsogolo la ziko lino, tikunena tuna mapemphayi akanakhala atanena kuti apapa tiyeni tiyambirenso kawiri ndi cholinga kuti ufulu umene amaulankhula pa TV uja kuti aliyense ali ndi right to vote zimveke. He must walk the talk, osakhala zonamizana zimene zikuchitikazi. Ayi, lero ndinu muli bize kunkhotakota ku kampu yanu kumene kuli machini ya mathematics kuti ndi cholinga kuti muzabere basi. Ndafuna ndikuchiteni encourage inuyo ameki ndi inu a MCP kuti pangani zotheka kuti muzaberedi, chifukwa tu inuyo popanda kubera simungawine. Ndipo ichi ndikusimikizireni, olo zitavuta zitatani, inuyo kuyima ndi ma president ena simungawine. Koma inuyo programu yoberayo muibere, ndipo tikubera kumubere mwanzeru, chifukwa nthawi zina munthu wokuba umakhonza kuti kunyamuka kuti ukabe, koma malo mwakuti ukabe umabedwako ndiwe. Ndiye musaone ngati Amalawi sakudziwa zonse zimene zikuchitika. Ineyo sindikukhulupirira, sindikumvesa kuti makamaka chikuvuta ndi chani. Inuyo a MCP komanso inu ameki, ndikufuna ndikuwuzeni kuti ma mistake amene mukupanga awa siku lina muzachita regret, chifukwa chisankho chimene sichinachitikepo muziko lino la Malawi ndi chimukuchiyendesachi. Chisankho chokhala ndi mavuto osiyanasiyana, ma challenges. So kairo tili ndi Amalawi ena osazindikira m'mamizimu mwalo wa anthu amene akumana makuta tafuna tikutengeni tikupaseni ndalama za mukulu, iya ife timabwerekesa ndalama ndiye mbwerese chanzika chanu, iya mfumu akuitana kuti tikalandire ndalama, ndi aliyense amene afuna kuzalandira abwerese chanzika komanso chovotera. Muli mafilimu ambirimbiri, mafilimu amene akuchitika kuchokera kuboma, ndofunika Amalawi musamale kwambiri. Nthawi zina kususukira ndalama muzaphesa ana, zili ngati zomwezi zolandiralandirazi. Chonde musamangolandira chimanga kuchokera kwa wina aliyense, musamangolandira mpunga kuchokera kwa wina aliyense. Zinazi zimakhala zochokera ku midima zimene muti muzaphese nawo mtundu. Mausogoleri ena amene mmaona pa ziko lapasiri si mausogoleri ochokera kwa Mulungu. Komanso ma calamities amene timakumana nawo, nthawi zina zivomerezi, nthawi zina mvula imene imabwera nthawi zina yononga iyi simachokera kwa Mulungu. Ndikutha kuona usiku ntagona Mulungu akundiuza kunena kuti auze anthu anga apemphere kwambiri, chifukwa muziko lanu mubwera chivomerezi. Chivomerezi chimene chichizaononga andi ndichokonzedwa dala ndi andale. Chivomerezi cho akufuna kuti chizakaononga inu anthu muzathamangire kuboma, muzathamangire kwa president kuti president uyu ndi abwino othandiza, muzayiwale mavuto onse amene mwakumana nawo ndi cholinga kuti muzamuvotereso. Mukuyenera anthu opemphera genuine mupemphere. Ndikutha kuona chivomerezi chikubwera kuchokera kumawa kupita kumadzulo, ndipo ndikutha kuona anthu nyumba zawo zitaonongeka, kutachitika zinthu zimene sizinachitikepo muno m'Malawi. Ndiofunika kupemphera kwambiri.
especially nthawi imeneyi yazisankhoyi kuchitika zinthu, kuchitika imfa, anthu achitidwa kidnapped, anthu ena aphedwa chifukwa wina akufunisisa kuti asachoke pa mpando, koma mulungu yemweyo ndi muziwayo amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi akukanisisa, ndipo akuti ndi mistake yayikulu ngati sakuziwa, ati ndi mistake yayikulu kuzatenga boma ili mwankhanza ndi kuzabera, chifukwa muzakabera muzakumana ndi mbonaona za kipingo, muzakumana ndi mavuto amene simunaonepo, ndipo muzachita regret kuti tinkaberanji, chifukwa mulungu akuchitani reject. Uwu ndi uthenga umene ndikufuna ndikuwuzeni mama wa uno, inu nonse amene mukutanganidwa ndi mathematic machini, kumapanga makampu, kumapanga mafilimu, omafuna kumagula za nzika, kumafuna kumagula zovotera za kumeki, kumagula anthu ndi ndalama, ndi cholinga kuti mukawinenso zisankho zimene zikubwerazi. Makamaka ku Central Region ndi kumene kuli mchitidwe umene of course maderaso ena zimene zizalowalowa. Amalawi kumene muliko chenjerani, muzakaona anthu akubwera pa khomo pano ndikumakuwuzani kuti tiyeni kwa mfumu, kapena ife tatumidwa ndi bungwe, tabwera kuti tizakupaseni ngongole, tiyike mmakhadi mwanu masola, muzanzika zanu, musamale kwambiri, osalola zimenezo, osalola kwina kulikonse, osalola. Akukuwuzani kuti abwerani tizakupaseni ngongole, koma aliyense obwera abwerese chanzika ndi chovotera. Ziwani kuti nkhondo ija ndi imeneyo. Amalawi nthawi zina munthu umafa chifukwa cha chipisi ndi kanyenya, osapanga chibwana, anthu awawa ndi mafia. Ndikupempheni iniyo ma authorities kunena kuti taxpayers money muziyononga ndi moganizira poona kuti economy yathu sili bwino. Ndikumva chisoni kunena kuti asogoleri a dziko lino, both the president and the vice, mukuononga taxpayers, mukuononga ndalama za anthu amalawi osauka pa zinthu zopanda ntchito. Mukanaganizira kuti kodi maulendo amene tikuyendawa omayendayenda kaya misika, kaya ndikumaotcha nawo zimpwete, zimenezi zikuthandiza chani? Kodi ulendo umene tingayende umene ukupindulira amalawi chani? Zonsezo munayenera muziganizire, munayenera muone mene anthu akuvutikira, mene anthu akufera, mene chakudya mene chasowera kuno ku Malawi, ndi kutenga taxpayers money convoy yochuluka ndikumangoyendayenda basi, ndikumagula masamba, ndikumangoyendayenda kumaotcha zipwete. Kulakulu sitiri serious. Inu tuyenanu ndinu anzanga, koma kunena chilungamo, kuyaluka kwa inu ndi kuyaluka kwa ine. Anthu akamakunyozani kuti atamuoneni uyu zipanga iye, inenso ndine woyaluka. Akamatinena kuti taoneni nzache ndi uyu akudusa apayi, ana madrama okhaokha, zikupangika zitu ndi za drama, inenso ndimapanga manyazi. Ngati kuli munthu amene anakondwera mutasankhidwa inuyo, nalitu ineyo. Koma sonde zimene zikuchitika za anthu ambiri akutukwana, anthu akunyoza, nkutheka kuti ena amakuchemererani, kumanena kuti koma bwana mukuvina bwino, iyi bwana pakana mwafika saizi yocha zibwete, iyi bwana tumukuchita bwino mukusiyana ndi ena aja atokunamizani. Vuto la andale mmafuna muziuzidwa zonama, koma mapulogalamu ena wachimwene anga mukupanga mukanawa sintha, mubwerese mapulogalamu bola tu imwayamba ini yomagawa fertilizer, koma nanga fertilizer yonso mukumugawa pansika, mukanalowa naye mizi chifukwa mmene ndi pamene muti mujemo bonus, anthu akukondwererani kwambiri. Koma fertilizer kumaka mugawa pansika, zili ngati kugula nkhuku yokaweta pansika popo, simasosola mazira ndi ana. Izi ndi uthenga wa ulere umene ndikupereka kwa ana madrama nzanga mama wa uno. Pajatu ine sinimaona kuti ati uyu ni ndani nimangonena mbo chilungamo, chifukwa ine mene nimamuziwira nzangayo ndi wanzeru kwambiri. Koma zimene zikuchitika sopano ndizosiyana ndi zimene amalankhula 2018, 2019, 2020. Anzanga nimakukondani, koma sindani sitairo yakayendedwe kanu. Anthu ambiri akukudandaulani, anthu ambiri akukunenani. Ndiyene ningochita ripoti kuti anzanga amaimweneni sinthani kachitidwe kanu.
ndipo mukanakhala kuti mukuyenda ulo kupita mu ndende nthawi inoyo andale inu munayenera kuti muzipita mu ndende muzikaona makondishoni a anthu mmene akukhalira ku ndende. Ndamva chisoni kwambiri ndipo ndikupempheni inu a vice president kuti tapitani kuzomba prison, mupite ku Maula, mupite ku Chichiri, makamaka kuzombako ndiye kuli wesi. Tikunena pano pa OC wa kumeneko akumenya akaidi koopsa kusecha mwankhanza. Tikunena pano masero ose a first offender asekedwa no window, mulibe mo ventilation. Tikunena pano pa zuloli akaidi okwanira 8 anakomoka pa Zomba prison. Zomba prison ija inamangidwa kale ma 18 chakuti yong'aluka imene iti izaphe anthu ija, ndipo kuli anthu ochuluka kwambiri. Ndikanakupemphani inu andale mukanakonza ma prisoniwa chifukwa posachedwa pompano mundi mukalowe ndi inuyo. Ndizomvetsa chisoni kuti siku la lero tikukhala ngati tili mu one party system, komanso ulamuliro wa weresike umene anthu ankazunzika kwambiri. Simungakhulupirire kuti lero wina wake angafase mu ofesi mwache ndikulamula kunena kuti kasekeni mawindo chifukwa kuti ati anthu ena akumagulisa chamba, akumabweresa mafoni. Chikhalire nicho chamba ni mafoni izo kha ene business imabwera chifukwa cha anthu ogwira ntchito ku prison konko. Mawarden ndi amene amabweresa katundu amene kumbweresa mkati. Lero makaseka mawindo, inu amene mmapanga za ufulu tathamangirani kuzomba prison mukaone mmene anthu akuzunzikira. No mpweya akulephera kupuma anthu asekeredwa mawindo awo. Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.